kotoke de niŋ Siisoo Habbat Sawda. Siisoo Habbat Sawda niŋ miŋ ne naata, i ko wo loŋ Miracle Honey. Ɲiŋ Miracle Honey, a ka miŋ ne jaara hadamadiŋo jaatoo kono? I ko dabaroo miŋ ye a loŋ ko a denta domoroo fannaa la karoo la ka taa konoo kono. Dabaroo miŋ ye a loŋ ko hani niŋ a tara i ye a domo le kabiriŋ sanji 20 koomanto, hani niŋ a tara kunuŋ noŋ i ye a domo, a be i toora kaŋ. N baadiŋo, niŋ i ye ɲiŋ Miracle Honey taa i ye a domo, i ye a ke jii kandoo kono, i ye a miŋ miniti 30, ŋa wo le dii i la. Ɲiŋ Miracle Honey be a la dookuwo ke la, i ye a bee foonoo fo a bee seneyaa. A maŋ daŋ wo la de. I ko moolu minnu fanaŋ ye a loŋ ko i konoo ka yiti, i maŋ a loŋ miŋ ka i konoo yitindi. Niŋ i ye ɲiŋ Miracle Honey taa, i ye a miŋ, a ɲanta ke la ɲaamiŋ, i niŋ kono yitoo talaata kabiriŋ duniyaa fo alikiyaama. A maŋ daŋ wo fanaŋ na de. Moolu minnu fanaŋ ye a loŋ ko gaasoo be i konoo kono, Miracle Honey taa, i ye a muta i ye a miŋ, i niŋ gaasoo ka talaa wo la. Hani kabi a maŋ daŋ ɲiŋ na. N ko, miŋ ne fanaŋ bi jee, i ko keŋo. Tubaaboolu ka a fo miŋ na ko fat. Keŋo duŋ niŋ a siyaata hadamadiŋo konoo kono, moo be i ye a loŋ a maŋ tooroo miŋ na. Niŋ i lafita, i si taa ite la bitiki bundaa miŋ bota muntu, Chokis Town. N ko i be ali ye Banjul le de, Baseela. Hani Senegal, Siisoo Habbat Sawda, a ye dulaa soto jee. Mali, Guinée Bissau, Mauritanie, Ivory Coast. A maŋ daŋ ɲiŋ dulaalu la de. Hani France, walla i suulata niŋ Siisoo Habbat Sawda ye ali buloo duŋ ɲoo la. I be nomba miŋ kumandi la, a felentiŋ. 9954 919, 6954 919, 7954 919, 3954 919, 4399 462. Muŋ ne ɲaatotaa ti? Ka wuli luŋ wo luŋ, fo ka i taroo koosa loŋ baŋ? Fo ka koleyaalu taki loŋ ka tambi i la baŋ? Fo ka soobeeyaa loŋ puru ka hammoolu timmandi baŋ? I meeta ntolu je la le ko moolu minnu ye a loŋ ko i maŋ taa kese bo la jaba to. Nduŋ waati wo waati n fanaŋ si a yitandi i la ko tooɲaa te wo kumoo to. N juubee baŋ saayiŋ, n ka tii le fo santo, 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 santo. Nduŋ hani a tara n maŋ futa dandulaa faŋ, i si a loŋ n be siloo le kaŋ. Gambiya dinkendoolu. Gambiya dinkendoolu minnu ye a loŋ ko i pareeta le ka dookuwo ke, ka faliŋo ke moolu la saatariɲaa la. ST loŋ, Brikama Boyo, the Gambian Dream. N ka n na dreamsolu build le with Global Properties. Innovative Property Solutions. Alai Mohammed, welcome. Welcome, Alai Mohammed. Welcome. What do you have to say to your fans, Mohammed? I thank everybody. All those who supported me, I am grateful, and then may God bless them. You, my family, my wife, everybody. Ala maa ali moo bee. Yeah, I am so much grateful to everybody. Thank you. So I'm content about it. Thank you so much. Hello, wonderful viewers, so wonderful subscribers. This is Active TV again for another fast and a quick update. N baadiŋolu, ŋa ali bee tentu, ŋa ali bee jayi, ŋa ali bee bisimila kotenke Active TV puru ka naa kibaaroo bondi ali ye naŋ kotenke miŋ ye a loŋ ko a ka bo Gambia bankoo kaŋ anduŋ a be dendiŋ Alhaji Mohammed le la, comedianoo miŋ ye a loŋ ko a darajata, a too bota kendeke, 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 kendeke. Mohammed, niŋ ali bee hakiloo be a kaŋ, ate le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a be siiriŋ poliisoolu koto, saayiŋ saayiŋ teŋ, poliisoolu, Mohammed a be i la maroo koto hani saayiŋ Gambia bankoo kaŋ. Montoroo waati 72 bankoo la luwaa to, wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ i ye moo muta i ɲanta le i ye kaŋo daa deŋ, i ye juloo deŋ a kaŋo daa, wo le mu daliiloo miŋ ye a tinna, wo le ye a tinna i ye a muta, i ye a charge, Angalee ka a fo miŋ ye ko charge, waranto i ye a bula. A ye taa la suwo kono niŋ 72 hours wo ɲiŋ collapse-ta. Mohammed ate le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko, kibaaroo miŋ ye a loŋ ko a seneyaata, a fintita saayiŋ, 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 saayiŋ teŋ, Fatu Network wo le ye a banke, ye a yitandi ko Mohammed moo le ti miŋ ye a loŋ ko poliisoolu ye a charge le, i ye muŋ fo, chargeoo ɲiŋ, miŋ ye a loŋ ko i ye wo le deŋ ate kaŋo daa, wo le mu incitement of violence, comme moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a be sonkoo le kurukuru kaŋ bankoo kaŋ. This is what the Fatu Network wrote, I now quote: "Comedian Mohammed Darboe charged with incitement of violence." Comedian Mohammed Darboe, who is currently at the Banjul Police Headquarters, has confirmed to the Fatu Network that he has been charged with incitement of violence. When contacted for information, Police PRO Cadet Superintendent Binta Njai confirmed, yes, he is charged with incitement of violence for now. For bail, police have asked for landed property, his passport and two sureties. N baadiŋolu, Mohammed Darboe ate le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko Komi Fatu Network ye a yitandi ɲaameŋ ko moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko poliisoolu ye a charge muŋ na, wo le mu ko Sonko a be wo le kurukiri kaŋ bankoo kaŋ. Mohamed Dabo ate mu moo ti miŋ ye a loŋ ko saayiŋ saayiŋ teŋ a be Banjul Police Headquarters. Saayiŋ saayiŋ teŋ, Fatu Network miŋ yitandi, wo le Mohamed ye miŋ yitandi itelu faŋ la ka a confirm, wo le mu ka ɲiŋ sabatindi ka a tooɲaandi ko moo le mu ate ti miŋ ye a loŋ ko poliisoolu ye a charge muŋ na, wo le mu komi a be Sonko le kurukuru kaŋ bankoo kaŋ. Fatu Network ko biriŋ i ye moo fanaŋ contact, moo miŋ ye a loŋ ko i ka a fo le ko poliisoolu la PRO i neŋ kaloo, miŋ ye a loŋ ko a ka diyaamu poliisoolu tooyaa la, i ka a fo miŋ ye ko Binta Njie, ate le fanaŋ keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye ɲiŋ kuwo ɲiŋ taa, a ye a tooɲaandi, a ye a yitandi ko tooɲaa le Mohamed moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye juloo miŋ deŋ ate kaŋo daa, wo le mu ɲiŋ ti ko a be Sonko le kurukuru kaŋ bankoo kaŋ. Bari kuu kiliŋ bi jee miŋ ye a loŋ ko poliisoolu la diyaamulaa ye wo seneyandi kende ko, wo le mu ɲiŋ ti ko saayiŋ saayiŋ teŋ, ɲiŋ ne mu kuwo ti miŋ ye a loŋ ko i ye wo le deŋ Mohamed kaŋo daa foloo. Woto a si ke noo i be kuu doolu fanaŋ deŋ na Mohamed kaŋo daa le, kuwolu miŋ ye a loŋ ko m maŋ a fo wo le be ke la, bari kuwolu miŋ ye a loŋ ko i be ko peresidaŋo la musoo, a la kuwo fanaŋ, ka a yitandi ko peresidaŋo la musoo fanaŋ naata le, a be Mohamed samba kaŋ kiitiyo la. A si ke noo wo fanaŋ bee taa ye finti Mohamed la ɲiŋ kuwo kono. Bari n te kuwo ɲiŋ taa la ka preempt jaŋ, wo le mu n na miiroo ti, m be wo le fo kaŋ jaŋ, bari wo bee be poliisoolu le bulu, itelu le ye a loŋ i be i la kuwolu tamba kaŋ ɲaameŋ, aduŋ fanaŋ ntelu be muŋ daani la poliisoolu bulu, wo le mu i si kuwolu samba aniŋ tiliŋo la komi bankoo la maraŋ kitaaboo ye a samba ɲaameŋ, i ka a fo muŋ ye ko constitutional. Mohamed Dabo, i ko niŋ i be ate bail la, wo le mu landed property, miŋ ye a loŋ ko wo le mu a be ke la feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be ke la koridaa le ti, aniŋ fanaŋ a la passport a be wo fanaŋ landi la, aniŋ moo fula fanaŋ be finti la miŋ ye a loŋ ko i bi naa la ka finti ka a yitandi ko itelu le be Mohamed taa la, i be a guarantee la, moo fula fanaŋ be finti la, i be i faŋ yitandi la ko itelu le be Mohamed guarantee la, puru niŋ kuwo kundiŋ keta, Mohamed ye kuwo kundiŋ ke bankoo kaŋ, Mohamed borita baŋ, a keta ɲaa wo ɲandiŋ ɲaama, wo moo fuloolu i bi taa wolu le taa la, i ye i dembu dembu, i ye i samba police kundaa. M baadiŋolu, a balafaa warata. Ɲiŋ ne mu kibaaroo ti miŋ ye a loŋ ko saayiŋ saayiŋ teŋ ŋa a soto n na taabuloo kaŋ bii Active TV. Mohamed Dabo, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko montoroo la waati 72, 72 hours, Angaleelu ka a fo ɲaameŋ ko moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a ye wo sii le ɲiŋ dulaa to. Saayiŋ saayiŋ teŋ aduŋ bankoo la maraŋ kitaaboo ye muŋ fo, wo le mu montoroo la waati 72 niŋ moo ye wo ke mansa bulu de, a ɲanta ke ka moolu ti miŋ ye a loŋ ko mansa ɲanta ka daliiloo fo a ye le muŋ ne ye a tinna ŋa i muta jaŋ. Woto i ye a maarii bula a ye taa, wo le mu mansa ye a yitandi a la ko, woto hakoo boyindi n ye, ntelu ye i muta jaŋ ne, bari daliili wo daliili te n bulu. I ko ɲiŋ kuu fuloolu de kiliŋ ne ɲanta ka ke. Bari montoroo la waati 72 banta doroŋ, poliisoolu naata a yitandi ko Mohamed, i ye muŋ deŋ ate kaŋo daa, wo le mu ɲiŋ ti ko a be Sonko le kurukuru kaŋ bankoo kaŋ. I ko poliisoolu la diyaamulaa ye muŋ yitandi, wo le mu ɲiŋ ti ko foloo i ye ɲiŋ ne deŋ a kaŋo daa. Woto a si ke noo kuu doolu fanaŋ be finti la le. M baadiŋolu, n ali be hakiloo baa kaŋ Boubacar Bob Keita, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a ɲaatiliŋ kiitiyo ɲaatiliŋo la, puru a la DNA resultoo ɲiŋ, puru ka a taa ka kuwo ɲiŋ taa ka a seneyandi. Bari wo bee mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko saayiŋ saayiŋ teŋ de bii fanaŋ, wo fanaŋ maŋ seneyaa, i maŋ a yitandi fo Boubacar Bob Keita, ate diŋo mu Baby Mohamed ti baŋ, fo a diŋo maŋ ke a ti. I ko wo kiitiyo fanaŋ be tenteŋ na. Saama niŋ Ala kiitita a la, doolu ko a ye siniŋ, tomorrow, 11 AM somandaa, kuwo ɲiŋ be tenteŋ na, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ Boubacar Bob Keita la kuwo la. Moo jamaa fanaŋ ye i la miiroo fo ka a yitandi ko Mohamed Dabo, niŋ i ye a je hani saayiŋ ate be poliisoolu bulu, i maŋ a bula, Boubacar Bob Keita la kuwo de, a si link noo fanaŋ na, wo le mu a niŋ wo fanaŋ si ɲoo maa noo kaatuŋ Mohamed moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a vocal ta kendeke, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko Boubacar Bob Keita a la kiitiyo niŋ a be keeriŋ waati wo waati, Alhaji Mohamed a ka ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a ka tara pareeriŋ, niŋ a maŋ ke moo foloo ti, a maŋ ke moo labaŋo ti miŋ ye a loŋ ko a ka finti ka Gambia bee kalamutandi ko Boubacar Bob Keita a la kiitiyo le be keeriŋ, woto moo bee finti, i ye taa i ye loo Boubacar Bob Keita fee, i ye a faasaa, anduŋ fanaŋ i ye duwaa a ye fanaŋ. Moo jamaa fanaŋ ye a miira Mohamed la ɲiŋ mutoo de, Boubacar Bob Keita kuwo, wo fanaŋ daa bi jee le. Bari miŋ ye a loŋ ko a seneyaata set, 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 poliisoolu ye muŋ yitandi, wo le mu ɲiŋ ti ko Mohamed moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko i ko a be Sonko le kurukuru kaŋ bankoo kaŋ, wo le ye a tinna poliisoolu ye a muta. I ko foloo, ɲiŋ ne mu kuwo ti miŋ ye a loŋ ko i ye wo le deŋ ate kaŋo daa. Foloo, poliisoolu la PRO, i neŋ kaloo, i la diyaamulaa Binta Njie, ate le ɲiŋ kuwo taa a ye a tooɲaandi Fatu Network ye. M be duwaa la Ala Maarii, Alamaa Ala ye kayiroo sabatindi Gambia bankoo kaŋ waatoolu bee la. Gambia diŋo be daa wo daa niŋ Alamaa Ala ye kayiroo dii i bee la. This is all I have for you today. This is Active TV Update.